Fuori da casa mia, porca puttana Ehm... Stavo facendo cose con... Fuori da casa mia! Stavo facendo cose con... Ah, non farmi così male Fa male se me lo metti bene dentro Fa male, fa male Me l'ha messo troppo dentro e ha fatto male Quindi ho perso un cuore Allora Ma che cazzo